ngayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madanaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Pirmi ka yan, basta ikan duty sa programa ko, Chief Tech Ramir. Pig, sabutahe mo ako. Uy, salamat Chief Tech Ramir. Ano sa kunyan? Ining sino ba to? Kay Madam Marie Conrado. Oh, Nicole Marie. Mapag-greet daw po ng congratulations si Tita Marie kay Nicole Marie Honrado, cum laude from BU College of Nursing. Yan. O Madam Marie Conrado, thank you so much digdi sa pinadara mo tabi na matitimo-timo na merienda. Napakaraming salamat po tabi. Madam Marie Honrado. Congratulations. Cum laude si Nicole Marie Honrado. Graduado BU College of Nursing. Kami po taonin pagrespeto giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaon na po kita gabos sa ligtas asin marhay na sitwasyon. Iguanan in resulta sumaghapon niya itong pagpagal, pagtrabaho, pagdisponer, pagdiskarte, paghinguha. Asin magpasalamat kita sa mahal lamang Diyos sa gabos na grasyang nagkakareceive niya to, giya asin proteksyon. Dahil kita magsawang manarig asin mga magpasalamat. Ang Sugar, Chief Tech Ramir. Ang Collateral, Chief Tech Ramir. Wow. Igabaga naman Chief Tech sumay pinyapol. Yan. Maya mo kaitong may pinyapol. Sagkod kita ang alas 5 nin pagkahapon sa programa ng Bicol Target 15 de Hunyo, kaya Hulyo, taon 2024. Sige daw lamang kung piraman ang nagdadangog takasubago ba kadakul nagarapod nagterex piraman sa satuya po ang yaon dyan ang sa kuyang numero is 0942-660 o kaya 0942-670-1195 0942-670-1195 kay Smart as in 09660-730 sa Globe tabi yan. Katuwang tadya na mapresentar kang programa ang news team si Chief Jimmy sa Kuyang Guadihon, si Compadreng Jomar azin si Pading Alar Mario, katabang man si Joshua Bino azin si Jasmine Baloloy, sa Manibela si Henry Mata, sa Control Technical si Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom yaon dyan si Jen Matthew Balyaran. Siyempre, padagos po ang daing sablay na pagmomonitor kan sitwasyon walang kapaguran. News Director Mardela. Si Angel, madali nang pumasok, madali na si Angel, And syempre, sa social media platform yaon dyan, pati sa production, si Madam Shia Leron, Jimos Barrios. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo,
si Pio Fernandez, Diyos marhay na hapon, Bicolandia. And baging so nag-arantabay sa manlaylay na parte kang Pilipinas asin kinaban. Hali po digdi sa Legazpi City, Philippines, marhay na hapon sa Indo. Sain man na parte ka mo sa nakaantabay dyan sa DCGB News Online, asin sa YouTube. Sige, diretso na kita kan istorya. Isihon ta muna ang bit-bit na informasyon ni kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon, what's happening? Thank you so much, Paday. Marhay na hapon. Lalong nagagayon ngunyan ang relasyon kan kadaklan na mga kapitan digdi sa Legazpi City Anja. sa liderato ni Liga President Hisham Ismail asin Vice Chairman Milabal. Sa monitoring kan DCGB News, may team building naman ang grupo ngunyan bale sa sarong lugar dyan sa Sorsogon. Parte ni kan sa indang pag-aadal asin pagpakusog naman diretso kan relasyon nin mga barangay pasiring sa mga maraymana kamautan. Dahil ang DILG ngunyan padagos ang pag-evaluar sa mga barangay na may magayon na practices sa iba-ibang aspeto ni panggobyerno sa level kan barangay. Lalong-lalo na pag-abot sa kalinigan asin marahay na pasi orden. Lambang barangay may mga kamautan man na mapagayon sa indang performance sa paagi kan mga barangay officials lalo na ang kapitan kaya iyoman ang kamautan kan pigigibo niya na team building. Kasaro nagbirisita man sinda naman sa Masbate sa imbitasyon ni Governor Tony Co. Onyan Sorsogo naman ang binyo kan sa indang team building kaya padagos man ang suporta kan sa indang pamayo na si Kapitan o Liga President board member at the same time Hisham Ismail asin Vice Chairman Milabal, mientras na sponsored man ang Cobicol lalo na si Executive Director Attorney Pino Garbin Jr. and si Congressman Joey Salceda. Di halos gabos kay riba dumanan no? Kadaklan tabi pa de. Gari 40 plus yata. And yaon present sa pagtiripunan ni tabi pa de. So aram do kaipuhan man yan paminsan-minsan. Ta so mga day nakaka-express kan sa indang muyang sabihon baga. Ta siyempre pambihira man magsarabay-sabay iyan in one setting and in one sitting. Diyan makakakunyan, makaka-exchange of ideas sinda asin makaka-promoter ning mas pangkamaraderie. Ano? Correct. Within the ranks and igwa baga paano nin sa totoo lang igwa nin mga dapat na paghururunan so pigapod bagang by the way na dai mo man pwedeng pagparatukaron sa official na sesyon sa pagtripon pero ang mga bagay naan nangyayari diyan sa mga bandig naan which mina-fortify kan pagkainirintindihan kan grupo. Nakakaluwas ang tunay na sentimento. Yan. Kasi personal na nag-aarampangan sinda. Iyo. Asin man ki nag-guide sa inda kung paano mailuluwas sa mga issues concern dyan sa barangay na dapat marisolbiran sa indang level. Sige. Yan, dami pa rin ang informasyon. Digdig raray sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa luwas. O di mayoriya kan kapitanes o yan igonin team building pasisiring sa sarong lugar sa Sorsogon hali digdi po sa siyudad ni Legazpi sa pangenot yan ni presidente and board member ex officio diyan sa sangguniang palalawigan kinatawan Kapitan Hisham Ismail
Yon, si Hisham na Ismail. And siyempre, kasabay man dyan sa grupo, naturalmente. So, sa indaman na nanay, sa Sangguniang Panlunsod, si Honorable City Councilor Mama Milabal. Yan. Yaon dyan, siyempre, ang grupo sa Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Paminsan-minsan kaipuhan niya ng mga team building mananggad because igwanin mga bagay na dai minaruluwas sa official na hururon because dyan baga sa mga official na hururon paminsan igwaning limitasyones nyan parliamentary procedures and igwanin set of rules. So igwanin mga bagay na minaluwas outside of session. And igwa dyan, kadaklan, nakaka-formulate dyan ng ideya, nakaka-formulate dyan ng sistema na mas pang ma-fortify na pwede nang darahon dyan sa official na hururon sa pag-perform kan sa indang official na functions as kapitan and as representative dyan sa Sangguniang Panlunsod in the case of City Councilor Mama Milabal and kay kinatawan Isam Ismail diyan sa Sangguniang Palalawigan, maipupursunin dayan out of that team building na ma-fortify kan sa indang grupo. Ano tabi? Yan. So, it's good enough ha. Gamiton sa natabi ang team building na yan ninso tama ang direksyon asin tamaan kunyan ang dalagan kan hururon which mga responsable man ang tabi. Ano? Sige tabi. Marahay na hapon da tabi. Sabi ni Shi ng Ginubatan, 4263 ang sa iyang last 4 digits. Good afternoon man tabi, Shi ha. Thank you so much giraray kay Madam Marie Condrado. Yan, tama ba? Marie Condrado ba to o Honrado? Dito yung kon andito sa kon natin, Honrado. Dito Condrado. O, sige, thank you so much Madam Marie sa delivery dito ng merienda. Salamat man tabi. We appreciate it much ha. Yan. So pinagsusubaybayan ta itong sunag-okupar sa headlines worldwide yung assassination attempt kay dating presidente now kung kandidato nominado kan sa iyang partido bilang presidente giraray comes 2025 November presidential elections duman sa US of A sa Estados Unidos de America. Siyaan pinagbubusul baga kan mga Republikano. Tadua man sa ng political party yan sa Estados Unidos de America basado sa indang political system two-party Republikano, Demokratiko. Si Trump, Republican. Si Biden, Democrats. Yan. So, si Trump ang pinagbubusol ninda. Now, o yung baga, binadil ka na kaaging aldaw. Maray nga ni ta sutali nga sanaan na dali. Kay dating Presidente Donald Trump, buhay. Now, bako sa pagkumparar, pero yung FBI and yung Secret Service madali na nahugot yung kunyan, yung background kan lone assassin. Lone assassin, diyan ka mabilib tabi pag binatrabaho ang law enforcement agency kan Estados Unidos de America. Gadan baga ito so kunyan. Chief Tech Ramir kung ini-snipe kan assassin si Donald Trump, igwatulos ning believe ka, hiling mo tabi baga Jerome ang seguridad na ipigtatao sa dating presidente kan Estados Unidos de America, halos pareho ang level. Although igwaning dakula na diferensya, tabako naman siyang sitting president. Pero yung ang butang sabihon, yung kada naka-detail na Secret Service sa dating presidente kan Estados Unidos de America, ang sayang level of protection na ititao, in its case, digdi kay President dati Donald Trump, pareho. Kan ititao niyang level of security kan presidente pa si Trump.
Pero logistically and itong sa numero buda sa iba pa dakulao ng diferensya, but the level of individual protection na ititao ka naka-detail sa mga dating presidente kan Estados Unidos de America kaining mga secret service pareho po ang level ang tabi yan. Ngunyan mabilib ka igo baga ning duman sinda sa Milwaukee po political rally, pag tira kang kunyan kan sniper day nahaloy lukay tulos kan mga snipers man, counter snipers kan secret service, pang gadan man so kunyan, gadan so perpetrator si Crooks ang apelyado. Dumang ka mabili, madaling malocate. Yan, talagang easy ninda. And ang mga snipers is firing from a wide distance. Halawig iyan. Pig-aadalan po. Ang wind direction, velocity, klase kan badil, klase kan bala, terrain gabos. Klase kan badil na gamit kan sniper, klase kan bala, wind direction, humidity, sunlight, distansya, gabos iyan. And mabilib ka pagputok maso sniper, pang gadan so perpetrator si Crooks duman sa Milwaukee. Then after a while, oras lang ang binilang, hugot tulos ang impormasyon kan itong so personang nag-attempt sa buhay ni dating presidente Donald Trump. Gabos na background, yao na. Ngunyan, so saro na nagadan man, firefighter palan ito. Taka nagpupurutukan, siguro harni siya duman so familia niya sa proximity ni dating presidente Donald Trump. Dinapaan niya so sa iyang pamilya, pang siya so tuminama, nagpatama kan bala. Miyembro ito kan Bureau of Fire Protection duman sa kaya firefighter duman sa Estados Unidos de America. Yan. So, yun po na-identify nito kasubago na ilaog tanayan na ilaog na ni Andy Marr duman sa programa niya tong Tingog kan Banwaan. Mabilib ka talaga pag binahiriro ining FBI, Secret Service, yan. By the way, ang apod kan aramo siya ang apod kan presidente kan Estados Unidos de America. Ang code kay na pigagamit kan Secret Service. Halimbawa, mabisita si Presidente Joe Biden sa sarong county o sa sarong yan na county, mga lugar yan sa Estados Unidos o sa sarong estado duman yan o kumabisita sa ibang nasyon, igo ang kasarabay yan na Secret Service, pati yan ang limousine na sa iyang piglulunada ng apudkaan The Beast, specially designed para sa proteksyon kan Presidente kan Estados Unidos de America. Ang code kayan kan mga Secret Service, PUTOS. Yan. P-U-T-O-S. PUTOS. P-O. P-O. PUTOS. Papa, Oscar, Tango, Uniform, Sierra. Yan. PUTOS. P is for President. O is for of. T is for the. And US, aram na, United States. Anapod kan, PUTOS. Yan. PUTOS is airborne. Yan. Pag ang kunyan, pag ang linunadan kaya na aeroplano, nasa kompa, nasa daga pa, nasa tarmac pa, ordinaryong aeroplanoan. Pag day pa nakalunad sa presidente, ordinaryong aeroplano. Pag luminudad na ang presidente, tapos naglayog na, ang apod na kaan, Air Force One. Yan. Iyon ang code kaan. Pag diyaw ng presidente. Pero pag day pa, ordinaryong empleyakon iyan, aeroplo. Pag nakatungtong na ang presidente, kan Estados Unidos de America, anapod na nindakaan, Air Force One. Ito naman na helicopter, pag mga short duration trip sa nakang presidente, ngaya halimbawa sa sarong lugar, sa Camp David, o hali sa White House, mapasiring ngaya sa Kongreso,
kan Estados Unidos, pag nakalunad na presidente diyan sa helicopter, ana pud nakaan Marine One. Oh, inda kung tama ako don't get me tight on that. Basta sigurado ta so Air Force One. Yan tabi ano. So mabilib ka duman sa kunyang kan Estados Unidos de America, nahugot yung profile tulos kan kunyan kan perpetrator na yan na buminadil kay Donald Trump. Pero sa talinga lang tinamaan si Donald Trump. Nahiling mo Jerome hiro kan mga Secret Service ano. Di initial impact, pang! Dapa man si Donald Trump. Yan ang gibon nila bodily cover the president. Sulawas mo ani cover mo. Yung inner circle yan, yung inner yung core security kan Secret Service, yun ang gibo. Iharang mo tapos di doon na ng payukang pababa. Sindan minako ang kana napapalibutan na pigagay ng presidente kung saan ma-exit. No. They are bodily covering the president. Tanganing sindaan sumagag kang bala. Hilingon nindo sa pelikulang In the Line of Fire. Nahilig mo ang Jerome? Magayon na pelikula yan. Si Say nasuot. O mga parantabay pa. Tabangin daw din do ako. An kunyan dyan, an bida sa In the Line of Fire, sarong medyo maedad ng kunyan, pamusong nagdirektor na nga ni pamusong Clint Eastwood yan, gari si Clint Eastwood yan, hilingon nindo ang pelikulang yan. Diyan nindo mahiling an diit na intricacies on how to protect Putos, President of the United States of America. Yan, yung mga nagkakapirang details diyan ano. Yan na pinaglulunadan kan presidente kan Estados Unidos, anapod kan The Beast. Iyan na The Beast, Jerome, once na naglaog yan ng presidente, dawa may igwaning nuclear attack, masurvive ang yaon yan sa laog. Igwaning special weaponry yan and igwaning special protection kontra sa anong manaklasing armas de fuego. Yan na The Beast. Dawa may nuclear attack, kaya ka na masurvive ang nuclear attack, as in idara ang presidente sa sarong safe na lugar. Ano po? Sige. Anong advice mo, Chief Tekramir? Time check na muna tayo ba? O sige. Oras, Pilipinas, it's 4:32. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na saba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin.
May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much Chief Tech Ramir. Doro-diretso na kita sa programang Bicol Target. Chief Jimmy Pade, good afternoon. Yes, salamat Bipade, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta. Dahil panin pinagkakahuron si Mayor Itay Nando Gonzales na may kinaraman sa kung ano plano sa politika o agenda manungod sa 2025 election. Alagad sa social media, kagulpi na ang mga espekulasyon, interpretasyon kung pigpopost, ipinagkukonektar an sayang litrato, pero ang totoo, an saya man na si isay man na nagpapara post sa mga na fake big papababa kaini an ka nagapost an sa iyang kredibilidad dangan pwede nga ni sa ngatanin kaso tabi padi Anong istorya Chief Jimmy di dai pamanin pikakahoron si
Mayor Itay Nandodo Gonzales manungod sa Dalagan Politika 2025. Wala pa manda ano yung mga plano sa politika sa 2025. Wala manda siya. Plano, wala man yung kipigkakauron pang politiko. Kung igwaman, halimbawa, nakakauron si gobernador, nakakauron si former Governor Noel Rosal, iyan tabi pa de, in relasyon sa trabaho, gobernador ba ngayon siya? Mayor ako. Oho. Si former Gobernador Noel Rosal, amigo ko man nga na natural day nagkasinabatan ka malangan is nabon ko day ka maghuron. Budakon halimbawa ngayon may magretrato o magparetrato. Iyon na nga ni ang punto kan mayor kan Alkalde. syudad kan ligaw ni Mayor Itay Nando Gonzales. Mahiling siya na nga nag-oro istorya nga ipopost o pipicturean ligdi picture naman ipopost na may mga kung ano ng mga kapsyon. Yan. Ang disposisyon ni Mayor Nando Gonzales, kung iguanin arog kayan, dumanon so persona na involved na ipopost niya, politiko, konfirma ron, totoo yun ngaya tabi na iluluwas ko na nagahuro na kamo, piguhuro na nanindong para sa 2025, Yan. ibugtak sa oras, and so caption, tapos, i-corroborar kung totoo ito o bako. Kung bako man ngayon, fake news yan. Iyota. May nahihiling si Alkalde Itay na mga post na kaibahan sa ini, tapos kakapsyonan ka nag-post ning kung ano-ano. Nagahuro na ngaya, tapos may litrato kan. Wala man ngaya kaayan. Yan. Sige. Iyo. So yun ni ang dapat ingatan daan na mga panahon ngo niyan, tunay na ang tunay na istorya na kan manungod sa kamada sa politika, October pa baga ngaya. Yan. Aram mo tama ining pinagigibo asin pahayag ni Itay Nando, Alkalde kan Ligaw, because veterano na yan sa politika eh. Ang politika will never be dictated upon kan post sa social media. Takanan sarong si Managaro ito kung nasa sala, igwa ba ganin mga post na may litrato si Mayor Nando Gonzales, may litrato pa nin sarong politiko, na may mga backup pa sa likodan nin litrato, na gari nag-interpretaron mo, ayos na. Pero ito pala, bako man totoo. Dangugunta, si Mayor Nando Gonzales. Pa naman siguro masasabi, at least sa akin sa kuya, dahil po alam sa ibang tao, Jimmy. Pero ako, dahil pa man ako may pagkakahuron. Although, kami mga politiko ba, nag-uurong-urong kami permita, mag-aramigo man kami. Siyempre, we are all in public service. Kung minsan, sa pagpatupad ng trabaho mo, nakakatupar kami. Nag-iistorya kami. Yung mga nakakahiling, bibilog na. Siguro, bigbibilog na nang nagtupar na nga, ayun na ito. Pero, alam mo, kami, pirmi kaming nagtuturo parta sa pagpapursigil ng trabaho kan mga samuyang nasa pwesto na yaman man sa politika. Siyempre, pareho halimbawa, example ng taka, kay gobernador. Siyempre, mag-uurong kami. Gobernador siya, ako, alkalde ako. O pareho halimbawa sa Legazpi. Halimbawa, si Mayor Rosal. O Mayor man ako kan City. Mayor man si Crisel. Siyempre, kumisan, nagtuturo pa kami sa mga meeting. Nag-uhurol-hurol kami. Pero in terms of politika, sa mga alignment, ura yan. Dahil in terms of trabaho lang. Pag-tigahurolan din, trabaho na. Saka, nagkukumustahan kami ta. Puro kami mag-aramigo, puro kami mag-kamilig. Puro kami nasa public service. Kaya kung sasabihin, kung ako nagtupal sa politiko, pinag-hurolan kami politika, at pwede man na rin kami nag-huron sa politika, pwede man nag-huron kami sa question ng pagtutupad ng trabaho, may ano nangyayari sa distrito niya, ano nangyayari sa distrito niya, pinag-hurusipan niya sa mga proyekto, mga bagay na gibugon, siringgahan. So, Joey, dahil ka mo nag-istorya naman. Kaya kung nakaka-istorya si Joey, aloy-aloy ng panahon, siguro, last time nag-hurong kami kan, sa long election pa. Iyan tabi pa de. Yan. Reaksyon yan kan Mayor kan Syudad kan Ligaw. Aram mo, Mayor Nando Gonzales. Si Mayor Itay Nando Gonzales saruan sa mga political stalwart na pinagbimidbidig di sa Albay.
ano man na pronouncement kan, lalo na sa politika, iguning major impact. Correct. It defines the political landscape sa Albay. Saro siya sa mga nagkakaigwanin pag binapalos nin pahayag na nidefinar ang political landscape sa probinsya ng Albay. Correct. And aram mo, if you will read between the lines, paano ni si Mayor Itay talagang political wise, day pa man yung mga araw kayo na kunya na, day pa, kunyang pan talaga very premature pa, kaya lang ini nga sa social media, mga post na araw kayo yan, nagkakairinot na, and tama baga si Mayor Itay na pag nagkakahirilingan kami, para rihong nagsiserbi bilang public service, di nag-uri istorya kan sa indang mga kunyan, mga agi-agi, mga kumpading kolaborasyon na gibuhon. Correct. Sige. Iyan tabi pa din sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Nakahuron kasabay si Alcalde Itay Nando Gonzales, kanlig 15 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin pagkahapon sa Bicol Target, digdi po sa DCGB. Si Joshua nasa linya man. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon, Tabi Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong Bareta, preparado na ang Legazpi City Police Station para sa paaboto na Presaan National Games sa masunod ini Sir Pio nga simana kung saan ang opening program iyo ang gigibuhon Hulyo 21 aldaw ni na Domingo. Ini ang kinumpirmar ni Legazpi PNP Chief of Operations Police Captain Hermel Napili kung saan sigun sa iya nasa sobra 800 na mga police personnel ang ipapawagas para sa pagkataon ng seguridad sa mga yaring National Games. Bako sa nakaya ang playing venues as in billeting areas ang kay puwan ng seguridad kundi sigun kay Napili may itiglatag sindang madlain-lain na mga motorized assistance center o pigapod nindang maps sa mga pier halimbawa dyan sa Matnog para man sa mga magahalik sa Visayas and Mindanao areas asin igwa man ibubugtak duman sa may parte kan Camarines Norte para man sa mga lugar na nasa itaas kan Region Bicol. 800 labing mga personnel ini. Bako sa nainay kumpuesto kan mga taga Legazpi PNP kundi may augmentation tabi Sir Tio na ipinadara hali sa Albay Police Provincial Office asin sa Regional Office number 5. Tangani nang masiguro an matrangkilo asin matrayumpong kondukta kaining Trisaa. Sa kumpirmasyon ni Napili, may mga nakastandby naman na polis duman Sir Pio sa Bagong Bayan Central School kung saan nasa 80 mga delegado ang nag-abot na kasubago hali sa Negros Island Region. And expected sigun kinapili na pagpitsa 17 sundo opening ng 21 talagang volume na kan mga partisipantes ang maabot digdi sa syudad kan Legazpi asin sa pag-asigurar niya handa ang mga kapulisan para sa pasi orden. Petsada kayan nga ni Petsada? So Presaan Games Club Sir Pio from 21 to 26. So poco mas o menos anom na aldaw pero sobra yan taso pag-arabot pa buda preparasyones yaraon na yan digdi sa Legazpi. In fact nga may nag-abot na from Negros Island and ang volume ngayon pag-arabotan sa Pizza 17. Pizza 17 taan poon Domingo 21. O itama kumbaga ma-acclimatize pa yan. So bako yan na fix na anom na aldaw. Sobra yan sa anom na aldaw igo kita digni dapat na si kasuhon. Okay, sige. So yan tabi Sir Pian, dagdag na istorya hali sa Legazpi PNP. Joshua Bina, DCGB. Welcome sa mga athletes and delegates, coaches and chaperones na mapartisipar sa Private Schools Athletic Association National Games. Digdi ang WESPE ang dueño is Legazpi City. Sobra sa sarong semana yan na igo kitang bisita digdi. Tama arabot yan before the games and after the games yaraon pa digdi mga saro o duwang aldaw ha. So sobra sarong semana yan na dapat nga tong akomodaron protehiran ipahiling an sa tuyang
pag-welcome sa atletas kay itong nakaaging mga taon pag Bicol Meet. Iyan bagang Bicol Meet pinaglilibutan sa kunyan sa mga probinsyas kan Bicol, ha? Pag di daraan dumang kayo tatanim sa mga Katanduanes, kahirak man ka mga paratokdo. Iyan ang mga katri, sarong ninda, iaral sa iyan, maakumudar sana ang mga atletas. Nagdadaraning uluna na ang pundas inarmidol, tamong, moskitero, banig, arog kan kaakomodado kan kunyan katanduan is tatanems. Inda ko digdi sa mainland kung nagigibo masindakan kaidto. Sisiribot iyan. Grabing pag-akomodar, pag-apamar kan atletas lalo na pagkatanduan sa nag-host. At arumdum ko antan sa kuyang nanay, si Mama Unding, teacher. Ang sa kuyang natatay, the late Jose Fernandez, teacher man. Pagpalarong Bicol, isi na yan. Nagimatang ko ng tatanems. Pagkatanduanes ang host, sibot yan ang bilog ng katanduanes, mga paratokdo. So, kita baga sa, ang termino baga sa tukan mga newscaster sa Manila, probinsya, tatanems, pagbareta sa ABS, GMA, pas kanong network, apod sa tuya, probinsya. Ang paghunan ni daan, ang syudad sa naan, Manila. Para basta bareta ni Dana, luwas sa Manila, probinsya yan, dawa kita naka-star sa syudad. No. Kita bagang mga nasa probinsya, lalo na sa Katanduanes, an apamasyon kan halangkaw, an hospitality halangkaw tatanem sa Katanduanes. Pag piyesta baga, ililuwas ang mga inarmidul na kunyan. Tamong inabot man tatanem, sigok itong mga tamong na inarmidul. Nakasaray iyan sa kunyan, sa aparador, kundi subaul. Yan. Pag mga espesyal na bisita, di special ililuwas, mahamot pati na inarmidul naan. Nakakaluwas yan. So, mga kubyertos, liluwasan. Araw kan pagpalarong Bicol duman sa Katanduanes. Day pa kan mga folding bed ng kaito. Day pa usuan. Iyan nakatri, aral sa iyan. Pasiring duman sa classroom na kung sa inyaon sa mga atletas na makaturog. Banig, ayan na tamong nan, moskitero, ulunan. Konselo na paghiling-hilingon yan. Inda ko digdi kayo kung pigigibo man an kan mga panahon. Sige, so ayan po ha. Na-i-connectar ko lang yung Bicol Meet. Pero ining mangyari di sa to sa Legazpi, prisa yan. So Private Schools Athletic Association sa bilog na Pilipinas. Makuya na basta-basta. Diyan sa BU ang mayor na dueño and iba pang mga lugar na pwedeng kawatan mga indoor games na ididesignar kan siyudad nin Legazpi. Pwede na tatanim, silinga daw tabian sa imong relos dyan, igwa pagkitandit na minutos. Sige, nganing buwelo kita. So, yan tabi ha, igwa nang nag-abot mga taga Negros Island daa. Then, ang volume kaan, it's 17. Igwa sindanin more or less 5 aldaw na ma-acclimatize sa palibot. Yan. Kaya ito, dahil pauso yan ng mga rubber matting. Yan bagang truck. Ang truck ka ito, kunyan talaga, daga. Pero igwa maning mix klada na special man. Inabot kang kaito tatanems, palarong Bicol, mga palarong Bicol na. An ibibugtak diyan ka itong mga korit. So ito bagang gari pinulbos na lagit na mapution, mga korit yan. Ang pagkaagang-aga, mga korit nan so mga trabahador. Yan sa track events, sa track and field baga. Yan. Iyan. Pagkatapos, mass demonstration. Pag-opening, yan. So mga eskwelahan, mass demonstration. So nag-perform dyan sa Oval. Bilang parte kang kunyan kan opening ceremonies. Yan. Tabi pagkatapos mapait naan. First call for 2,500 meter run. Girls. Yan. Makunaan. Pag third and last call, mapuunaan. Tapos swimming, igawa man ng swimming, igawa ng basketball. Siguro sa basketball, baka dyan sa ibalong sentrum for recreation, tatanems,
kang prisa. Maging nahilingon yan. Mahiling daw kita mga rin. Because yan na basketball kang prisa. Saruan sa kunyan scouting ground kan mga universidades duman sa Manila. Suminain trabaga sa NCAA, buda UAAP. Imaging yung sa PBA. Kaya lang ang PBA ngunyan tatanong, piglalangaw na paminsan na di. Natadawaan. Bako na maski ka ito, bako na ka itong mga panahon na maski elimination pa sana perming pano. Bagay, igwan na ngunyan ng social media, igwan sa television, ano. Napapano na sana pag semis na, buda finals. Iyon na ang kwan ngunyan, ang nangyayari dyan sa Philippine Basketball Association. Ining prisa, saro yan sa mga scouting grounds kan ang mga teams dyan sa PBA, buda ining so kunyan so mga universidades sa Metro Manila, San Beda, Ateneo, Lasal, yan. Uy, si Kagawad Bong. Sport mo baga papaping, J Running. Kagawad Bong. Suritrato mong pinadaras ako. Kaibanan mo si John Napoles. Grabe susako yang panghinayang dahil lama ako nakapasiring. Dahil ko natanaan sumasiramon mong bangkete para sa paggraduar kan aki mo. Si John Napoles nakaabot palan. Kunta na nakisunod ako. Ano, Kagawad Bong? The best man and boys and paints. Kagawad Bong, salamat din maray. The best ka mo diyan. Boys and paints. The number 1 paints. Yan. Dahil nang natada Kagawad Bong kaso bangkete. Si June nakaabot si June ano. Tapos dahil man nga ni ako nakaduman sa akon yan. Dahil man ako nakaduman sa ano ini kay Tatadan Muralde. Graduado man so aki. Si Engineer Merna Ligaspi maray na hapon tabi. Sana di magsamantala tricycle driver sa fair. May tada pada kay Padingbong. Mus duman kita. Uyogon mo an. Kagawad Bong. Si Engineer Merna Ligaspi na nag-abiso. May tada pada sa Indo. Tamadyan kami. Dasa na dahi da magsamantalaan mga tricycle driver sabi ni Engineer Mer Ligaspi. Kagawad Bong. Si Engineer Mer Ligaspi nag-antabay mampalaan. Mga amigo ko ini. Nyain kang ngunyan, Engineer Mer. Si Engineer Mer Ligaspi. Si Sir Mel Antivula, present man. Sige. Sa pangarang kambilog na pwersa, salamat kan sa indong paghinanyog, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol